Habaib Al-A'izza Al-Ajilla. Sè bâdân abdhina molja'aghin sadhâjâna para alim ulama, para ghuru, para habaib, para seppo, tokoh agama, tokoh masyarakat setempat. Nakhusu bi dzikri dâ' ajunan sarèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Mus'ib, ajunan Hadratal Mukarram Ustadz Khudori, jhughân sè bâdân abdhina molja'aghin ajunan sè malem mangkèn akan menemani kita untuk bersolawatan bareng. Ghi' ka'dinto beliau kembaran saya, nah, èngghi, Habib Idrus Aidit, èngghi. Mirip napa lo' mirip, Bu? Ghântheng napa lo' ghântheng? Èngghi, padâ ghântheng, ah. Padâ mancung, kè mancungan kaulâ sakonè'. Mancungan beliau bânnya'. Èngghi. Malar moghâ sadhâjâna senantiasa èparèngè lanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem kabhâghusân, è dâlem kasèhadhân, è dâlem abimbing, jhâk-ngajhâk abdhina sareng ajunan ke jalan yang diridhoi oleh Allah bân dibanggakan oleh baginda Nabi. Amin, Allahumma. Ta' loppa jhughân dâ' segenap jajaran aparatur negara, baik sipil, TNI, atau Polri, sè rabu è malem mangkèn, wabil khusus dâlem hal ka'dinto Bapak Kalèbun, Kapala Dhisa, dhisa ponapa ka'dinto? Gili Anyar, èngghi, beserta staf-stafèpon otabâ sè mewakili. Ta' loppa jhughân dâ' segenap para hadirin, para hadirat, bâdâ sè raddhin, bâdâ sè pèrot. Èngghi. Bâdâ sè raddhin. Ma. Èngkadhi' pèrot kabbhi dâ', Bu. Para hadirin, para hadirat, mustami'in, mustami'at, para bapak-bapak. Bapak-bapak ka'dinto kèma, Bu? Lo' osom pak-bapak nèng ka'dinto. Napa kèng kè' to'ot? Stroke jâ, pon. Cè'. Pak-bapak, bu-ibu, ka'-kaka', lè'-alè', man-paman, bi'-bibi', tè-ghutè, sadhâjâna tanpa terkecuali. Wabil khusus, dâ' sè malem mangkèn, para tuan rumah, para ashabul hajah, sè mabâdâ acara ghi' ka'dinto, para sahabat, para ca-kanca, para sesepuh, simpatisan, alumni dari IKSAS, Ikatan Santri Alumni Salafiyah Syafi'iyah Sokoraja. Sè malar moghâ parabu kalabân barokah acara yang diadakan oleh beliau-beliau neng Dhisa Gili Anyar è malem mangkèn. Dengan barokah para guru, para masyayikh, para sesepuh pondok pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sokoraja, para ulama, para kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai dari Kè Samsul Arifin, mulai dari Kè As'ad, mulai dari Kè Fawaid, bân para guru-guru sè laèn, malar moghâ kalabân barokana beliau-beliau, abdhina sareng ajunan, ghi sè golongan kas-rakas ka'dinto, golongan ceng-bâceng ka'dinto, èdhâddhiyâghin sareng Ghustè Allah sebagai orèng-orèng sè salamet tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Èdhâddhiyâghin sareng Ghustè Allah sebagai orèng-orèng sè bhâjjhrâ molja dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Bân malar moghâ è malem mangkèn abdhina sareng ajunan sebagaimana bisa apol-kompol untuk mengenang, menyebut asma beliau-beliau sadhâjâ, malar moghâ dhâddhi sèttong patandhâ bahwa abdhina sareng ajunan paghi' jhughân bhâkal èpapolong, èpakompol sareng beliau-beliau para guru, para masyayikh pondok pesantren Sokoraja è dhâlem sowarghâna Ghustè Allah, asareng Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Èngghi. Para rabu sè bâdhân abdhina amolja'aghin, pertama-tama marilah kita panjatkan puji puja syukur dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem mangkèn abdhina sareng ajunan èparèngè pastè sareng Ghustè Allah hadir dâ' sèttong papangghiyân sè saè, dâ' sèttong acara sè saè, aghi-pangghi, aghi-lèngghi sareng orèng-orèng saè. Sè ka'dhimma, Pa'-bapa', Bu'-ibu', acara è kadhi'è malem mangkèn ka'dinto, acara majelis pengajian, majelis zikir, majelis sholawatan, apapun temanya, dalam rangka apapun, diadakan oleh siapapun, dan diadakan di manapun, ka'dinto merupakan satu acara sè sanget molja, sè sanget èridhoè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng moljâna, Pa'-bapa', Bu'-ibu', sampai-sampai dalam satu hadis Ghustè Kanjeng Nabi mengisyaratkan bahwa tempat manapun yang di situ diadakan acara pengajian, jhâ' nyama'aghin sebagai bagian dari dhunnya. Ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi bânnè termasuk dhunnya. Èsebbhut sareng Kanjeng Nabi sebagai raudhatun min riyadil jannah, taman sowarghâ, kebbhunan sowarghâ sè bâdâ neng. Pangajiân neng ka'dimma bhâi, Bu', Ibu'. Entah ka'dinto pangajiân neng masjid, otabâ pangajiân neng madrasah, otabâ pangajiân neng songay, pola bâdâ pangajiân neng songay. Otabâ pangajiân neng pasar, pola bâdâ pangajiân neng pasar. Sobu. Tapè samangkèn, Bu', Ibu', ghi. Pa'-bapa', bânnya' samangkèn manabi neng perkotaan-perkotaan, khususnya ketika bulan Ramadan, pengajian-pengajian banyak diadakan di mall-mall. Nah, orèng Gili Anyar onèng mall. Napa? Mall nèka, Bu', toko kèng rajâ. Masa la onèng mall sampèyan? Maghun onèng mon Bu', Ibu', ih. Mula toman maca sèttong buku cèpon. Ih. Orèng binè' nèka palèng lebur dâ' tello' parkara. Wanita itu paling suka tiga, disingkat menjadi 3N. 3N. Napa'an? Sè pertama, N yang pertama, nge-mall. Nah. Onèng nge-mall sampèyan, Bu'? Nge-mall nèka abâlânjhâ. Mon orèng Gili Anyar sobung mall, oh, berarti ngepasar. Ngghi. Otabâ samangkèn sampèyan lo' mangkat dâ' pasar, nge-Shopee. Nah, iyâ. Dâpa' dâ' kènto Shopee COD. Dâpa'. Sè biyasana mon dâ' sar-pasar, sè abâlânjhâ dhujân abit ajhâm-jhâman, pa'-bapa' napa bu'-ibu'? Bu'-ibu'. Èngghi, nge-mall. Sè nomor duwâ', ngemil. Nah, onèng ngemil sampèyan? Abâdhuk. Nah. Biyasana arojhâk, abakso, ami ayam, aseblak. Nah, nèka lho. Pa'-bapa' napa bu'-ibu'? Oh, padahal cèpon terro adièt cèpon nèka. Cita-cita pengen kurus tapi makan jalan terus. Nah, nomor pertama nge-mall, nomor dua ngemil, sè nomor tello' ngomel. Nah. Èngghi. Sè biyasa neng acepek sèyang malem ta' bu-ambu nèka lho. Pa'-bapa' napa bu'-ibu'? Oh. Èngghi. Ngako, èngghi. Pa'-bapa' rèng lakè', mon rèng lakè' cèpon lelaki tidak bercerita. Nah. Cèpon na'-kana' jhâman samangkèn. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, para rabu, è malem mangkèn abdhina sareng ajunan èparèngè pastè sareng Ghustè Allah. Hadir dâ' sèttong tempat sè sangat molja, neng sèttong bâkto sè sangat molja. Abdhina sareng ajunan è malem mangkèn ka'dinto ghi' bâdâ neng bulân Pasa, neng bulân Roma. Sè ka'dimma dhâbuna Kanjeng Nabi, bulân Pasa ka'dinto syahrun azimun mubarak, bulân sè agung, sè barokah. Apa napa mè' barokah? Dhâbuna para ulama, setiap amal ibadah kita, amal kebaikan kita yang dilakukan di bulan Ramadan pasti dilipatgandakan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilipatgandakan berapa kali lipat, torè, sè onèng, pa'-bapa', bu'-ibu'? Berapa kali lipat? Sè bisa ajâwâb èbèrri'in hadiah. Hah? 50. Waduh, mabudhu. Bârâmpa, ayo? 1000. Ongghuwân. 100, bâr-tabâr. Torè sè yakin jawabanna, Bu, torè. Bulâ bisa ajâwâb nèka. Sampèyan abhâjâng saroka'at neng bulân pasa, padâna abhâjâng sanapa roka'at neng lowar bulân pasa. 12. Dhâbuna para ulama, kebanyakan ka'dinto adhâbu amal ibadah neng bulân pasa dilipatgandakan 70 kali lipat. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man adda fihi nafilatan kana kaman adda faridah." Orèng mon abhâjâng sonna neng bulân pasa, padâna orèng abhâjâng wajib. "Wa man adda fihi faridatan kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwa." Sampèyan abhâjâng wajib, abhâjâng fardu. Ki, neng bulân pasa abhâjâng sobbhu sakalè, Bu. Padâna abhâjâng sobbhu 70 kalè neng lowar bulân, èngghi meskipun bâdâ sebagian ulama, termasuk Al-Imam Ibrahim An-Nakha'i, sè adhâbuwâghi amal ibadah neng bulân pasa ka'dinto dilipatgandakan 1000 kali lipat. Dhâbuna beliau, satu ucapan subhanallah neng bulân pasa padâna 1000 ucapan subhanallah neng lowar bulân pasa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Oke. Nah, betul, Ibu, ghellâ' sè ajâwâb. Kènto, Bu, sampèyan sè ajâwâb, ghi, Bu. Kènto, Bu. Pernah pasukan hadiah, punten. Orè maju. Iyâ, empan mola endâ'. Alhamdulillah. Makin warna acara, Bu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Langkong-langkong, bapak-bapak, ibu-ibu, abdhina sareng ajunan è malem mangkèn ka'dinto ampon maso' 10 malem terakhir. Malem mangkèn ka'dinto malem nomor sanapa, Bu? Malem 24. Ka'dinto sè èdhâbuwâghi sareng para ulama bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto semangat, ghi, untuk beribadah neng bulan Ramadan melebihi bulan-bulan yang lain. Bân semangat aibadah neng 10 malem terakhir melebihi bulan-bulan sè laèn, melebihi malem-malem sè laèn. Mangkana dhâbuna Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi ka'dinto manabi ampon maso' 10 malem terakhir, ahyal lailah. Lo' toman asarèn. Kadhi ampèyan, Bu, bulân pasa, malem asarèn apa lo' asarèn? Ngghi. Kanjeng Nabi lo' toman asarèn, ahyal laila. Wa aiqadha ahlahu. Ngghi. Keluargana ka'dinto èjâgâin. Ngghi. Dibangunkan sareng Ghustè Kanjeng Nabi, wa syadda wa jaddal mi'zar. Sampè'-sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto manabi neng bulân pasa, neng 10 malam terakhir, ngghi, lo' apolong sareng rajina sama sakalè. Neng 10 malem terakhir bulân, manabi ampèyan, Bu, Ibu, neng 10 malem terakhir apolong bi' lakèna samalem sanapa kalè? Oh. Kanjeng Nabi ka'dinto lho, sakèng sibuk ibadah, syaddal mi'zar. Ngghi, dhâbuna sebagian ulama yang dimaksud adalah Kanjeng Nabi manabi è malem 10 terakhir ka'dinto tidak pernah, ngghi, berhubungan dengan para istrinya sama sekali, sakèng sibuk ibadah dâ' Ghustè Allah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mangkana 10 malem terakhir ka'dinto, Pak, Bapak, Bu, Ibu, ka'dinto dhâddhi malem-malem sè molja karena berkaitan kalabân malem sè palèng molja. Karena di salah satu dari 10 malem ka'dinto, termasuk è malem mangkèn, ada peluang besar untuk terjadinya malam Lailatul Qadar. Sè ka'dimma malem Lailatul Qadar ka'dinto, orèng sè aibadah è malem ka'dinto padâna orèng aibadah 1000, nah, bâdâ sè onèng 1000 bulân ka'dinto sanapa taon, Bu? Sanapa taon, Pak? Hah? Sanapa taon bâdâ orèng ka'dinto sè omor 1000 bulân? 1000 bulân ka'dinto manabi èbitong, dikalkulasikan 83 taon langkong 4 bulân. Ka'dinto 1000, Nèngalè sampèyan aibâdâ neng sèttong malem, padâna aibâdâ 83 taon. Bâdâ orèng kènto sè odi' 83 taon, molaè rembi' sampè' matè aibâdâ lo' bu-ambu bâdâ? Sobung, èngghi. Dhâng-kadhâng atarawè 20 raka'at bhâi ghi' aserro. Ghi' nabâr, èngghi. Sampèyan atarawè mon orèng ghilâ anyar kènto, 20 napa bellu'? Nah, napa nol abhâjâng sakalè? Nah, ka'dinto. Mangkana karna malam-malam ka'dinto, para rabu, berkaitan kalabân malam Lailatul Qadar, maka malam 10 terakhir ka'dinto menjadi malam yang istimewa. Bân alhamdulillah, è malem mangkèn abdhina sareng ajunan èparèngè pastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto untuk hadir pengajian ka'dinto nikmat sè sangat luar biasa, Pak, Bapak, Bu, Ibu. Ghustè Kanjeng Nabi toman apessenan dâ' Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari, "Ya Aba Dzar, la an taghduwa fata'allama ayatan min kitabillahi subhanahu wa ta'ala khairun laka min an tusalliya mi'ata rak'ah." Wahai Abu Dzar, mon jhâ' sakènga bâ'na ajhâlân dâri sèttong tempat dâ' tempat sè laèn untuk ngajhi tentang satu ayat dari Al-Qur'an, lebbi bhâghus daripada abhâjâng 100 raka'at. "Wal an taghduwa fata'allama baban min abwabil ilmi khairun laka min an tusalliya alfa rak'ah." Mon jhâ' sakèng bâ' ajhâlân dâri sèttong tempat dâ' tempat sè laèn untuk ajhâr tentang satu bab dâri sekian banyak bab-bab ilmu. Kadhi è malem mangkèn sampèyan dâri compo' dâteng dâ' tempat ka'dinto untuk ngajhi èlmo, untuk hadir pangajhi. Ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, Pa', Bapa', Bu', Ibu, lebbi bhâghus, lebbi rajâ ghânjhârân daripada abhâjâng sonna 1000 raka'at. Oke. Abhâjâng sonna 1000 raka'at neng bulân Pasa èkapèngngaghin sanapa ghellâ' 70. Berarti 1000 kalè 70 sanapa, Bu? Hah? Sanapa? 70.000. Ghi. Sampèyan hadir pangajiân neng bulân Pasa, padâna abhâjâng sonnat 70. Alhamdulillah. Ghi. Mangkana para rabu ngèrèng malem mangkèn langkong-langkong pangajiân ka'dinto bukan sembarang pangajiân. Pangajiân ka'dinto memiliki ikatan dengan para masyayikh, para kiai, para ulama, khususnya èngghi sè bâdâ neng Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sokoraja. Mangkana è malem mangkèn ka'dinto para rabu kaulâ hadir. Saya bela-belain untuk hadir. Apa-napa? Terro ngalap barokah dâri para guru, para kiai Pondok Pesantren Sokoraja. Èngghi. Amin, Allahumma. Ka'dinto para rabu kita, seperti koca' bi' kaulâ ghellâ', kita ka'dinto kan sadar, Bu, Ibu, Pa', Bapa', amal lo' patè bânnya', èngghi. Èlmo napa polè. Maka orang-orang seperti kita nèka lho, kas-rakas, ceng-bâceng. Tidak ada amal yang lebih utama bagi orang-orang seperti kita kecuali mendekat kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu. Dhâddhi, abâ'ân nèka lho, mon sadar abâ' bânnya' dhusa, abâ' korang amal, maka ka'dinto saharusnya kita bisa ngampong bhâjrâ dâ' orèng-orèng molja, ngampong bhâjrâ dâ' orèng-orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ada satu kaidah, dhâbuna para ulama, "Kullu ma yata'allaqu bil karim fahuwa karim." Setiap hal yang berkaitan kalabân orèng molja, ka'dinto pasti bhâkal noro' molja. Ghi napa èngghi? Èngghi, conto sederhana, Pa', Bapa', Bu, Ibu, sandal. Sandal nèka, Bu, bhârâng attas napa bhârâng bâbâ? Bhârâng molja napa bhârâng rendhâ? Rendhâ. Ghi. Coba ampèyan mon sandal, sandal ampèyan tempeddhâ neng soko napa neng cètak? Nah, bâdâ orèng ghilâ anyar ngangghuy sandal neng cètakka. Orèng bârâs napa orèng ghilâ? Tapè sandal neng bâbâ nèka, Bu, sandal ampèyan. Èngghi. Mon sandal kèyaè? Oh, jhâ' neng attas. Sandal kèya? Nalpè' dâ' kèya? Oh, bhidhâ. Padahal sama-sama conto nèka, Bu, ghi conto sederhana. Mangkana napa bhâi sè berkaitan kalabân orèng molja, pasti bhâkal noro' molja, para rabu. È dâlem kitab-kitab Syama'il diceritakan suatu ketika Ghustè Kanjeng Nabi pernah diunjang. Ngghi, omah èonjhâng, Bu. Hadir unjangan. Undangan mantan. Lah, Kanjeng Nabi ka'dinto manabi èonjhâng acara, semangat Kanjeng Nabi untuk hadir. Ghi. Langkong-langkong manabi sè ngonjhâng ka'dinto orèng mèskèn. Karena Kanjeng Nabi ka'dinto, Pak, Bapak, Bu, Ibu, memiliki sifat jabr khotir, selalu berusaha untuk menjaga perasaan orang, tidak pernah mau mengecewakan perasaan orang, tidak seperti kita, èngghi, suka mengecewakan orang lain, lebih sering dikecewakan oleh harapan sendiri. Yo. Èngghi. Ca'na na'-kana' jhâman samangkèn, "Kukira aku istimewa, ternyata teman biasa." Ubur-ubur ikan lele. Nèser, lè'. Nah, dâpa' kamma? Mè' dâ' padâ ubur-ubur kadhu. Nah, Kanjeng Nabi èonjhâng. Nah, Kanjeng Nabi manabi èonjhâng orèng mèskèn, hadir palèng adâ'. Ngghi, kadhi orèng Gilanyar, ghi. Mon èonjhâng orèng mèskèn, hadir palèng adâ'. Mon èonjhâng orèng soghi, hadir palèng budi. Bhender? Napa tabhâlik? Oh, tabhâlik. Ghulâ neng Namèra ka'dinto, Bu, bâdâ ajhi, bân taon ngabây acara molod. Ka'dinto manabi ngabây acara molod, berkat nèka, oh, bherrâs 10 kilo, nya' ghuring, nya' lettèk, bâ'-buwâ'ân, positif nèka. Nèka acara marèn maghrib, marèn asar, compong lopossa, Bu. Sè ngonjhâng orèng mèskèn, kadhâng acarana kol 7, kol 9 ghi' lo' bâdâ orèng dâteng. Lha, Kanjeng Nabi ka'dinto bhunten tabhâlik ka Kanjeng Nabi, dhâbuna Habib Ali Al-Habsyi dalam Simtud Durar yang sering kita baca, "Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah." Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi èonjhâng acara mantan. Nah, karena Kanjeng Nabi tidak pernah, tidak mau mengecewakan tuan rumah, terro marèng kado. Adi ampèyan mon èonjhâng mantan, akado napa ta' akado? Akado napa biyasana, Bu? Hah? Kulkas. PC, PC sanapa? Sanapa juta? 20.000, kocang ibu. Kanjeng Nabi nèka èonjhâng, terro marèng hadiah. Ta' ghâdhuwân sama sekali. Karena Kanjeng Nabi ka'dinto memilih untuk hidup sederhana, fakir ikhtiyari. Dhâbuna para ulama, sè èghâbâyâ kado ka'dinto sobung, Bu. Akhirnya Kanjeng Nabi adhâbu dâ' tuan rumah. Oke. Tuan rumah, "Mbak, ampèyan ghâdhuwân qarurah." Qarurah nèka butol kaca, Bu. Sè biyasana èghâbây bâddhâna mènnya', ngghi. Bâdâ Kanjeng Nabi èngghi, sè butol abâ' rajâ bâdâ èngghi. Nyambut. Nah. Ngènjhâm Kanjeng Nabi butol kaca ka'dinto, pas sareng Kanjeng Nabi butol ka'dinto èyessè'è kalabân pellona Kanjeng Adhâbu beliau dâ' tuan rumah ka'dinto nèka mangkèn, ghi, èssèna butol nèka bi' ampèyan laburin ghâbây mantan. Ghâbây mènnya' wangi, ghâbây mènnya' ro'om. Wong ghi siap Kanjeng Nabi. Masya Allah, tabarakallah. Ghi, ka'dinto kadhuna Kanjeng Nabi yang berupa butol aèssè pellona Kanjeng Nabi. Dhâbuna, èngghi yang meriwayatkan hadis ka'dinto, manabi èangghuy sareng mantan binè' ka'dinto. Bâuna ka'dinto sampè' dâpa' bâr-lèbâr orèng Madinah. Sampè' tercium ke seluruh penjuru Madinah. Manabi orèng binè' ka'dinto ngangghuy butol ka'dinto sè èssèna pellona Kanjeng, akhirnya, ghi, compo' ka'dinto terkenal di kalangan para penduduk Madinah sebagai Baitul Mutayyibin, compong orèng-orèng ro'om. Barokana pellona Kanjeng tapè ka'dinto, Bu, Ibu, jhâ' sampè' tèro. Jhâ' sampè' mabâdâ ampèyan pas andi' ide, oh, bâdâ kèyaè bâri' acaramah, koca'na Kanjeng Nabi toman akadhu pello, ca'èpon. Pas nyoba ampèyan, Bu, ngala' butol Aqua, bi' ampèyan ètètèsin bi' tètèsan pello dâri kalèncep ampèyan. Èkadhuwâghin bi' ampèyan dâ' tatangghâna, ra-kèra nèka dhâddhi minyak wangi napa dhâddhi racon tèkos? Oh. Èngghi nèka la bhârâng èna, Bu. Mon bâdâ neng bâ'-abâ'ân èngghi. Ampèyan nèka la malem mangkèn apellowan, Bu. Mula apellowan panas, adâ' kipes ton roma nèka, Du. Ampèyan la, semakin apellowan, semakin ro'om napa semakin jilut? Kanjeng Nabi, Bu. Kanjeng Nabi semakin apellowan, semakin ro'om. Kènto bukti bahwa ponapa? Setiap hal yang berkaitan sè nalpè' kalabân orèng molja, pasti bhâkal noro' malar moghâ, ghi, orèng-orèng sè ceng-bâceng nèka la, kadhi kaulâ bi' ampèyan sadhâjâna bisa ngampong ro'om dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Bisa ngampong ro'om dâ' para ghuru, para masyayikh. Amin, Allahumma. Bisa ngampong ro'om dâ' Kiai Haji Samsul Arifin. Amin, Allahumma. Bisa ngampong ro'om dâ' Kiai Fawaid. Amin, Allahumma. Bisa ngampong ro'om dâ' Kiai As'ad. Amin, Allahumma. Bisa ngampong ro'om dâ' Kiai Azaim. Amin, Allahumma. Ka'dinto, ghi. Mangkana para rabu neng akhir zaman ka'dinto, Pa', Bapa', Bu, Ibu, ghi. Sobung amal sè lebbi bhâghus daripada nalpè' dâ' orèng-orèng èngghi, samangkèn nèka ampon, ghi, mon sampèyan nèggu èssèna HP nèka, Bu, ya Allah, macem-macem samangkèn. Mon lambâ' na'-kana' ngodâ, mon tarawih, bulân pasa, Ramadhanan, setoran apalan Qur'an, èngghi. Mon samangkèn na'-kana' samangkèn, pas setoran lagu, èngghi. Setoran apa jâ biyasana na'-kana' TikTok jâ? Top tobi top, top tobi top, èngghi, Bib? Oh, ya Allah. Padahal top tobi top nèka, Bu, lagu cinta nèka. Èngghi, bi' orèng sanggu sholawatan. Oh, nèka masya Allah, kan toke lagu religius, religius apa? Nèka lagu bucin nèka. Kalau tidak bisa kita katakan sebagai syair mesum. Èngghi, coba tèngghu bi' ampèyan. Itu bukan karangan Imam Asmu'i, bukan. Sautu sofiril bulbuli, hayyaja qalbis samili. Terus ila angkol, fakam fakam tayyamani. Nèka èmaknaèn bi' kaulâ. Top tobi top nèka maknana napa? Fakam fakam tayyamani wa zayyilun uqaiqali. Berapa sering aku dibuat mabuk kepayang oleh seorang gadis kecil, imut seperti rusa kecil. Oh. Qataftu min wajnatihi min lathmi wardil khajali, yang mana suatu hari pernah aku cium pipinya, sehingga pipinya kemerahan seperti mawar merah. Oh, faqala la, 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 la. Wa qad ghada muharwili. Akhirnya gadis itu lari dan seperti itu. Nah, ongghu maknaèn coba dari awal. Èngghi padâ orèng Indonesia èsangghu sholawatan polana bhâsa Arab. Top tobi top nèka mangkana kaulâ ngoca' jhâ' ghâbây lagu bulân pasa. Top tobi top nèka. Nèka gara-gara orèng lo' paham bhâsa. Èngghi, padâna orèng tanya'aghin bi' sèttong ulama. Èngghi. Anang mon andi' ana' èpessen sabellunna, berri' nyama dâri Al-Qur'an. Malè barokah. Siap kènto, ghi. Akhirnya ketika rembi' nyabis polè èparèksanè. Anang marè berri' nyama, èngghi. Sapa nyamana? Toni. Wah, bingung kan ngabâlâ dâri Al-Qur'an nyamana malè barokah, èngghi kènto kè dâri Al-Qur'an, sapa nyama lanjhângnga? Minasyaitonirrajim. Mon sangghu bhâsa Arab, sangghu pasti barokah. Minasyaitonirrajim, ghi. Adâ bhâi. Ghi. Nah, mangkana para rabu, èngghi. È malem mangkèn ka'dinto la, abdhina sareng ajunan ngampong bhâjrâ, ngampong molja para masyayikh, dâ' para ghuru, para kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngghi. Alhamdulillah, ka'dinto kaulâ, ngghi, ngèssè'è neng man-kamman para rabu. Kaulâ ka'dinto, Pak, Bapak, Bu, Ibu, alhamdulillah, meskipun masih muda, masih imut-imut, ngghi. Alhamdulillah, manabi akonjhângan ampon dâpa' dâ' man-kamman. Ngghi, ka'dinto tahaddusan bi nikmah. Terakhir kaulâ bulân Sya'ban bâri' akonjhângan, Bu, èonjhâng dâ' Taiwan. Onèng Taiwan sampèyan? Tangkil terros Taiwan, pèngghirra Pecènan mola ngghi. Nah, kaulâ salah satu tempat yang paling berkesan bagi kaulâ ngètong èssè adalah Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sokaraja. Ghi, masya Allah, tabarakallah, kaulâ ka'dinto ngèssè neng ka'dissa du kalè. Ghi, ka'dinto selalu kaulâ ka'dinto dibuat kagum oleh suasananya, oleh para masyayikhnya, oleh atmosfernya, oleh antusiasnya. Ghi. Karena kaulâ bâri' teppa' ngèssè terakhir bulân Molod, pola lastarèna bulân Molod, ghi. Ketika kaulâ ngèssè, bâdâ sèttong, ponapa, yel-yel èngghi, bu-dhâbu dâri ca-kanca Ikhsas, ka'dinto sè sampè' samangkèn ghi' pagghun ènga' bi' kaulâ. Ghi, bi' kaulâ ghellâ' ètè'-dântè' mè' sobung yel-yella. Èngghi. Ghellâ' lagu, sè tang kaulâ marèna lagu pas yel-yel. Bâdâ yel-yel nèka, onèng napa yel-yel anyar, bhunten. Terakhir ka'dinto pas ngoca' para lè'-alè' neng ka'dissa, ghi, Sokaraja sampè' matè, sampè' odi' polè. Masya Allah. Merinding kaulâ, Pak, ketika ngèdhing ka'dinto. Masya Allah. Begitu seharusnya kita sebagai seorang santri. Ghi. Bânnya' ka'dinto santrè sè hanya santrè ketika neng pondhuk. Tapè ketika ampon molè, loppa dhâddhi, gengsi dhâddhi. Berapa banyak samangkèn alumni pondhuk-pondhuk ketika molè, aduh, neng TikTok agoyang papalè-papalè lo' adhung-kodhung, èngghi. Bânnya'. Èngghi, seakan-akan loppa dâ' napa sè èkollè neng pondhuk pesan. Jangan seperti itu. Kita ka'dinto santrè ketika mondhuk. Kita santrè ketika lulus dari pondhuk. Kita ka'dinto santrè odi' sampè' matè, sampè' pagghi' odi' polè maso' dâ' sowarghâna Allah, apolong sareng para ghuru, para kèyaè. Amin, Allahumma. Masya Allah, seperti itu para rabu. Sampè' matè, sampè' odi' polè. Ka'dinto abdhina, masya Allah, tabarakallah, èmot dâ' sèttong carèta, para rabu, dâri santrèpon Syaikhona Kholil. Ghi. Wallahu a'lam apa beliau ka'dinto termasuk seleting satu pantaran kalabân Kè As'ad, tapi sepertinya beliau ka'dinto lebih senior. Karena Kè As'ad ka'dinto manabi neng Demangan lambâ' termasuk santri junior, èngghi. Termasuk ghi' cè' ngodâna teppa' mondhuk neng Demangan. Kè As'ad ka'dinto. Syaikhona Kholil lambâ' toman andi' santrè dâri Magelang. Asmaèpon Manap. Ghi. Lambâ' ka'dinto, Pak, Bapak, Bu, Ibu, ka'dinto santrè mèskèn, ta' andi'. Sampè'-sampè' manabi èngghi ngombâ kalambhi, karena kalambhina kèng andi' èttong, manabi kalambhina èjemmor, santrè ka'dinto kodhu berendam neng songay. Karena kèng andi' kalambhi sèt. Padhâbuna manabi hatam kètab Fathul Qorib, èjhuwâl kètabbhâ malè bisa mellè kètab sè laèn, sakèng lo' andi', santrè mèskèn. Ghi. Akhèrra suatu ketika karena sadar abâ' dhibi' rè lo' andi' pa-apa, sè èkakan neng pondhuk malarat, akhirnya beliau ka'dinto teppa'na prèyan entar dâ' Jember untuk alako panèn padi. Ghi, mon bhâsa Jhâbâna derrep, ca'na rèng Madhurâna apa bâdâ, ghi? Aderrep sobung. Bâdâ, ghi, panèn padi, Pak. Akhirnya ketika alako selama liburan berbulan-bulan, mulai Sya'ban sampè' Syawal, abâli dâ' pondhuk Demangan. Nyambi bherrâs dus sak. Nyambi bherrâs dus, niyatta èghâbây ngakan ghâbây sataon. Ternyata neng adhâng dâlem ampon èdhântos bi' Syaikhona Kholil. Napa dhâbuna beliau? "Oh, Alhamdulillah, kebetulan bâ'na ngambi' bherrâs. Kebetulan tang ajâm teppa'na lapar kabbhi." Akhèrra, Bu, Pak, bherrâs 2 bulân nèka lho, hasèl alako bherrâs 2 sak. Hasèl alako 2 bulân èkala', èrampas, ètotta' ghâbây pakanna ajâm, lennyap saketika. Oh. Coba ampèyan, mon na' santrè jhâman samangkèn, pas bi' kèyaèna padâ nèka. Oh. Jhâ' cem-macem kèyaè, ngghi. Ollèna alako 2 bulân nèka, tapè ka'dinto santrè jhâman lambâ', Pak, tettep tondhu', ta'zim, taslim. Yakin bahwa ponapa sè èkalako ghuru pastè yang terbaik untuk santrinya. Akhèr dhâbuna Syaikhona, "Bherrâssa bâ'na bi' engko' èghântèya bi' dâunna koddhu', yâ." Coba ampèyan mon nganèka. Bherrâs èrampas, èjhânjhi'in, bânnè èjhânjhi'in pèssè, bânnè èjhânjhi'in tèla, èjhânjhi'in apa? Dâunna koddhu'. Bânnè koddhung, dâunna, apa dhâbuna? "Èngghi, Kèyaè, siap ka'dinto." Akhèrra ka'dinto, Pak-bapak, Bu-ibu, makanan sehari-harinya bân arè dâunna, ra-kèra mon santrè jhâman samangkèn, bâjângaghi sampèyan mondhuk pas bi' ghuruna padâ nèka, ra-kèra sampèyan pernah mondhuk sanapa taon? 2 arè pola la molè, ngghi. Tapè bayangkan santrè nèka sè dâri Magelang sè ayo manap ka'dinto, mondhuk neng Dhemmangan bânnè 10 taon. Bânnè 15 taon, mondhuk 27 taon. Mondhuk 27 taon. Akhèrra molè ketika usianya ka'dinto lebbi 40 taon, molè apinda ghi'ân dâ' Tebuireng dâ' Kè Hasyim Asy'ari. Akhèrra baru akabin ketika usianya lebih 50 taon. Apinda entar dâ' Kediri, pas mokka' pondhuk pesantren neng Kediri. Itulah kisah dari Kiai Manap, pendiri Pondok Pesantren Lirboyo. Atau yang biasa kita kenal dengan nama haji beliau, Kiai Haji Abdul Karim. Pondok Lirboyo ka'dinto, Pak, Bu, samangkèn santrèna manabi ètotal hanya 50.000. Hanya 50 santrè nèka, Bu, manossa bânnè ajâm. Ka'dinto barokah, ghi. Barokah hormat dâ' dhâbuna ghuru, barokah ta'zim dâ' dhâbuna ghuru. Bân itu yang kita saksikan dari Ki As'ad. Ghi, padâ onèng carètana Ki As'ad ketika èpakon ngèrèm tongket sareng Syaikhona dâ' Ki Hasyim Asy'ari. Ghi, lo' bângal nyeddhing, Bu, èkalongèn tongket ka'dinto. Ketika nyerra'aghin tongket ka'dinto dâ' Ki Hasyim, ka'dinto tongket. Ghi, bâdâ neng lè'èr beliau. Ghi. Lo' bângal sè negghuwâ, tako' sala dâ' dhâbuna ghuru. Mangkana para rabu sampèyan èngghi manabi ngoladhin kisah-kisah orang-orang hebat, orang-orang mulia, itu pasti di balik mereka ada takzim yang sangat luar biasa kepada para guru. Èngghi ka'dinto harus kita pertahankan mon samangkèn, ya Allah, ghuru ka'dinto neng Indonesia akadhi adâ' arghâna èngghi. Èngghi. Morèdda ètobi' maso' penjara. Morèdda ètobi' laporraghin polisi. Ghi napa èngghi? Èngghi. Sala ghâjina lo' sanapa. Ghi. Andi' ustad ngajhâr ngajhi mon neng Kamal, neng Gilianyar. Sanapa ghâjina ustad ngènto, Bu? 5 juta sabulân. Hah? Sabung ghâjina? Oh, bâdâ sè 50.000, bâdâ sè 20.000. Aduh. Ka'dinto mangkana ngèrèng. Ya, kita ka'dinto manabi terro dhâddhiyâ orèng sè barokah, orèng sè maju, orèng sè bhâjrâ dhunnya akhèrat, kodhu andi' ta'zim sè luar biasa terhadap para ghuru. Ka'dinto sè èajhârin selama ini oleh Syekhona Kholil Bangkalan, sè ècarèta'aghin Syekhona ka'dinto toman naè' dokar. Iyâ, pas atanya beliau dâ' Pa' Dokar, "Pa', ka'dinto jhârân sampèyan dâri ka'dimma, Pa'?" Iyâ. "Oh, dâri anu ka'dinto, Kèyaè, Bima. Bima ka'dinto di Nusa Tenggara Barat." Langsung beliau toron. "Ambu, ambu, Pa', cokop, kaulâ toron, ghân kantos saos." "Wa, aponapa, Kè?" Bâdâ sè kalèro dâri oca' abdhina, bhunten. Kèng ajunan teppa' ngoca' jhârân kènto dâri daerah Bima, kaulâ enga' dâ' ghuru kaulâ. Syaikhona ghâdhuwân ghuru asmaèpon Syekh Abdul Ghani bin Subuh Al-Bimawi, dâri Bima. Ghi, ghuruna kènto lambâ' terkenal memiliki banyak jhârân, teppa' ghi' sowarghâna ghi' odi'i. Dhâbuna Syaikhona, "Kaulâ tako' naè' jhârân sampèyan nèka tako' cangkolang. Karna kaulâ kobâtèr jangan-jangan jhârân sampèyan nèka sala sèttong katoronan jhârânna ghuru kaulâ." Oh. Karna ghuruna kènto teppa' ghi' sowarghâna terkenal ngobu bânnya' kènto, Pak. Ghi. Mangkana para rabu, ghi, malar moghâ kalabân barokana acara è malem mangkèn, abdhina sareng ajunan nèka bisa ollè barokana sadhâjâ para ghuru. Amin, Allahumma. Bisa ollè barokana sadhâjâ para ulama. Amin, Allahumma. Ghi. Ka'dinto sè èdhâbuwâghin, ghi, sareng Al-Imam Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani, "Man aradal falah," ghi, barang siapa yang mengharapkan kebahagiaan, keberuntungan, "falyasir turaban tahta aqdami syuyukh," maka hendaklah jadikan dirinya butiran debu di bawah telapak kaki para guru. Malar moghâ barokana beliau-beliau sadhâjâ, abdhina sareng ajunan dhâddhiyâghin orèng sè molja bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, salamet tekka hajhât dhunnya akhèrat. Orèng sè min ahlil ilmi, min ahlil Qur'an, dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Saka'dinto para rabu sakonè' mator sè bisa èpadâpa'. Korang lebbina nyo'on sapora manabi bâdâ kakalèrowan, kacangkolangan, lako-lakon dâ' para ghuru, dâ' para kèyaè, dâ' para habaib. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.